Ko hoku hingoa ko Paula Fisiʻinaua mei Salt Lake City, Utah. Pea ʻoku ou fie talitali lelei ʻa kimoutolu hono kotoa ʻi he pongipongi ni ki heʻetau polokalama ko ia ʻo e ʻaho ni. Kimuʻa ke tau hoko atu ki heʻetau polokalama, ʻoku ou kole ki he Laumālie ke ne hanga ʻo tāpuekina au, ke ne hanga ʻo fakamanatua kiate au e ngaahi meʻa ko ia naʻe vakaiʻi mo siofia ʻi he uike ni, pea ke lava ke maʻu ha ngutu poto ke fakamatalaʻi atu, pea ʻoatu ʻa e ngaahi tefitoʻi tokāteline te tau talanoa ki ai ʻi he pongipongi ni, ʻi he laumālie totonu. Pea ke lava ke mou fanongoa mei homou ngaahi ʻapi pe ko e feituʻu ko ia ʻoku ke ʻi ai, ʻaki ʻa e laumālie tatau. Pea ʻoku ou tui he taimi ʻe feongoʻaki ai hotau loto mo hotau laumālie, pea tokoni mai e ʻEiki, ʻe lava ke hiki hake ʻetau moʻui ke toe lelei ange mei he ʻaneafi. Kimuʻa ke u lave ki he lēsoni ko ia ʻo e ʻaho ni, pe ko e laukonga ʻo e ʻaho ni, uike ni, ʻoku ou loto pē ke ʻoatu ha kiʻi fakamanatu ki he kau faiako ko ia ʻi he houalotu loto he Fakasāpate. Ko e taimi ko ia ʻoku ʻomai ʻe he siasi ke fakahoko ai ʻa e lotu he Fakasāpate ko e miniti ʻe 50. ʻA ia ko e fakaʻānaua mo e fakaʻamu ʻa e kau taki ke kamata ʻi he taimi, pea tuku ʻi he taimi. Pea naʻa nau hanga pē nautolu ʻo ʻiloʻi ko e miniti ʻe 50 ko ia, ʻoku ʻikai ke feʻunga ia kia koe ʻa e faiako ke ke hanga ʻo akoʻi kotoa ʻa e ngaahi tefitoʻi tokāteline kuo fokotuʻu mai ʻe he siasi ke akoʻi ʻi he ngaahi uike takitaha. ʻOsi ʻiloʻi lelei ia ʻe nautolu. Ko e meʻa leva ʻoku kōlenga mai ki ai e kau taki ia, ki he kau faiako, ke nau kātaki. ʻOku fiemaʻu ia ke hanga ʻe he faiako kotoa pē ʻo lotua ʻa e ngaahi tefitoʻi tokāteline ko ia ʻoku ʻomai ʻi he laukonga ʻo e uike takitaha. Ko e taumuʻa ʻo e lotu ko eni ia ke kole ki he ʻEiki, ko fē ia ʻi he ngaahi tefitoʻi tokāteline ko eni, pe ʻoku tolu, pe ʻoku fā, pe ʻoku nima, ko fē ia ʻia kinautolu ʻoku fiemaʻu taha, ʻe ʻaonga taha ki he kalasi ʻi he Sāpate ko ia. Pea ko e taimi ko ē te ke maʻu ai e fakahinohino mei he Laumālie, pe ko e tefitoʻi tokāteline ʻe taha pe ua ʻoku tala atu ʻe he Laumālie pea ke ongoʻi ʻe koe ʻi ho loto, ʻi hoʻo ʻiloʻi mo hoʻo maheni ko ia mo hoʻo kalasi, ʻoku totonu ke ke ako ʻi he Sāpate ko ia, nofo pē koe ai. ʻOua te ke tokanga koe ki he ngaahi tokāteline, he ʻoku ʻikai ke mahuʻinga fēfē ia ki he kalasi, he kuo tala atu ʻe he Laumālie ʻa e meʻa ʻoku totonu ke ke nofo ai. Pea ko e meʻa leva ia ʻoku totonu ko ē ke tau akoʻi ʻi heʻetau ngaahi kalasi. Ko e ʻuluaki meʻa ʻoku totonu ke mahuʻinga pea manatuʻi ʻe he kau faiako ʻi he taimi ko ia ʻoku nau ʻalu atu ai ko ia ke akoʻi ai ʻa e lēsoni. Ko e meʻa hono hoko, taimi lahi heʻetau talanoa foki he ngaahi fuakava foʻou, tau tā atu ʻa e ngaahi meʻa naʻe hoko he taʻu ʻe 2000 tupu nai kuo ʻosi. Pea neongo naʻe hoko ia ki he kakai kehe, ki he kuonga kehe, ka ko e ngaahi tefitoʻi tokāteline mo e ngaahi tefitoʻi moʻoni, ʻa ia naʻe fakaʻaongaʻi he taimi ko ia, ʻoku kei fakaʻaongaʻi ʻa e ngaahi tefitoʻi tokāteline mo e ngaahi tefitoʻi moʻoni tatau ʻi he ʻaho ni. Ko e meʻa leva ʻoku mahuʻinga ki he faiako ke ne hanga fakahoko ʻi he kalasi, ko e kiʻi lave siʻi pē ki he meʻa ko ia naʻe hoko ʻi he fuakava foʻou. Kae ʻomai leva e tefitoʻi tokāteline mo e tefitoʻi moʻoni ko ia, ʻo lea ʻo aleaʻi ia ʻi heʻene anga ko ia ʻene fehangahangai pea mo koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. Ko e taumuʻa ia ko e kalasi. Ko e konga lahi ia ʻo e fealeaʻaki ʻoku fai mo e fepōtalanoaʻaki, ʻoku ʻikai ke tau toe talanoa fakahisitōlia tautolu ki he meʻa naʻe hoko hili. Kae tau talanoa ki he meʻa ʻoku tau fefaʻuhi mo ia, fekuki fakaʻaho mo ia. Te tau lava ke fakaʻaongaʻi ʻa e ngaahi tefitoʻi moʻoni tatau, ʻa ia kuo ne hanga ʻe ia ʻo ikunaʻi pea paasi ʻi he tesi ʻo taimi. Fakaʻaongaʻi heʻeta moʻui he ʻaho ni. Ko e taimi leva ʻoku ta hanga leva ʻo fakatatau ʻa e folofola ki heʻeta moʻui. Pea ko e toki taimi ia te ta fakalakalaka ai ʻeta moʻui fakaʻaho, ʻi he taimi ʻoku tau fakaʻaongaʻi ai e founga ko ia ʻoku fakaʻamu ki ai e kau taki. Ko ia ko ha kiʻi fakamanatu nounou pē ia ki he kau faiako. ʻOfa pē ke ʻoua naʻa pehē e kau faiako, te masiʻi fie poto lahi mo ʻene masiʻi ko eni. ʻOku ʻikai ko e fakaʻamu ia. Ko e ngaahi meʻa naʻa ku fakamatala ki ai ʻoku maʻu ia ʻi he tohi lēsoni ko ia ki he faiako. Toe maʻu ia ʻi he tohi tokoni ko ia ke akoʻi ʻa e ngaahi lēsoni ʻo e ʻaho Sāpate, pe ko e ongoongolelei ʻi he founga naʻe ngāueʻaki ʻe he Fakamoʻui. ʻA ia ʻoku fokotuʻu mai ʻe he kau taki ʻa e ngaahi fakakaukau kehe, kau ai mo e ngaahi fakakaukau ʻe ua naʻa ku fokotuʻu atu. ʻI he ʻaho ni te tau talanoa leva ki he laukonga ko ia ʻo e ʻaho ni, ʻa ia ko e tohi Loma vahe 7 ki he vahe hono 16. Mahalo ko e laukonga lahi taha eni ʻi he taʻu ni, ʻa e ngaahi vahe ko ia ʻoku ʻomai ke tau lau. Pea ʻi heʻetau lau ko ia ʻa e ngaahi vahe ko eni, ʻoku ʻikai foki ke hanga ʻe he siasi ia mo e lēsoni ʻo ʻomai ke tau lave kotoa ki he ngaahi vahe. Nau ʻomai pē ʻa e ngaahi tefitoʻi tokāteline ʻoku mahuʻinga ke tau hanga ʻo ʻiloʻi pea tau ako ki ai, mo e ngaahi potu folofola ʻoku ne hanga ʻo fakaʻata lahi, pe toe fakamahinoʻi, pea toe ʻai ke mahino ange ʻa e felāveʻi ʻa e tefitoʻi tokāteline ko eni ʻi he taimi ko ia ʻo Paula ʻo aʻu mai ki he taimi ko ia ʻo kitaua ʻi he ʻaho ni. ʻA ia ko e tefito leva ʻetau lēsoni ʻi he ʻaho ni, pe ko e uike ko eni, pehē, ikunaʻi ʻa e kovi ʻaki ʻa e lelei. Ko e tefitoʻi fakakaukau fakalūkufua ia, ʻa ia te tau talanoa ki ai pea vahevahe leva, pea nau fokotuʻu mai ha ngaahi tefitoʻi moʻoni kehekehe ke tau talanoa ki ai. ʻA ia hili ko ē ʻetau alea e ngaahi tefitoʻi fakakaukau ko ia, mahino lelei kiate kitautolu ʻa e tefito fakaʻaoniu ko ia ʻo e lēsoni ʻo e uike ni, ke tau ikunaʻi ʻa e kovi ʻaki ʻa e lelei. Ko e tefitoʻi fakakaukau ʻuluaki, pe ko e tefitoʻi tokāteline ʻuluaki ko ē ʻoku fiemaʻu ke tau ako ki ai ʻoku pehē, te tau lava ʻo hoko ko e kau ʻea fakataha mo Kalaisi. Kapau te ke ʻalu koe ki hoʻo tohi lēsoni, te ke fakatokangaʻi ko ia ʻoku kehe ʻa e liliu ia ko ia ʻa e kau tama naʻa nau hanga ʻo liliu e tohi lēsoni mei he liliu ko eni ʻoku ou ʻoatu ʻe au. Ka ʻoku na kāinga pē ʻi heʻeku fakakaukau, ngalingali ʻe mahino lelei ange ʻa hono fakalea ko ia ʻoku ou ʻoatu ʻi he fakalea ko ia ʻoku ʻomai ʻi he tohi lēsoni. Ko e talanoa ʻa e tefitoʻi tokāteline ko eni ʻoku fekauʻaki mo e foʻi lea ko ia ko e ʻea hoko. Pea ʻoku ʻomai e foʻi fakamatala ko ia ʻi he tafaʻaki fakalotu, ʻi he tafaʻaki ko ia fakasiasi, ʻi he anga ko ia ʻetau fetuʻutaki mo e ʻOtua ko e Tamai, mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ka ʻoku ou tui ʻe toe mahino ange ʻa e tefitoʻi moʻoni ko eni ʻi he taimi te tau toʻo mai ai ʻetau nofo fakasōsaieti, ʻetau nofo fakafonua. Ko e meʻa ko ia ko e ʻea, ko ha taha ʻi heʻetau nofo fakatonga, hangē ko eni ko ʻetau talanoa ni ki he kelekele. Kapau ʻoku ʻi ai ha ʻapi tukuhau pe ko ha ʻapi kolo ʻo e ongo mātuʻa, ʻo e tamai mo e faʻē, pea mālōlō leva ʻa e tamai ia, ʻoku ʻi ai leva heʻetau lao fakatonga, mo ʻetau nofo fakafonua, mo ʻetau nofo fakasōsiale, fakasōsaieti, ʻo pehē ko e ʻea hoko ko ia ki he kelekele ʻo e tamai, ko e foha lahi. Ko e meʻa naʻa tau anga maheni ko ē ki ai mei muʻa. Pea kapau leva heʻikai ke ʻi ai ha foha lahi, kuo liliu e lao ʻi he ʻaho ni ia ʻo kehe siʻi, kapau tonu ʻeku maʻu, ʻoku lava pē ke ʻoange ki he ʻofefine, pe ko e taha e ngaahi foha siʻi ki hifo e tama lahi, pea kapau hala e kakai tangata, ʻoku lava pē ke ʻave ki he kakai fefine. Ka ko e ʻuhinga e foʻi lea ko e ʻea, ko ha taha ʻoku ne maʻu ʻa e totonu ki he ngaahi koloa ko ia ʻa ha taha kehe. ʻI heʻetau talanoa ko ē ki heʻetau nofo fakafonua, ko ʻetau talanoa leva ia ko e foha lahi ʻoku ʻea. Hangē ko eni ko au, ʻoku ʻi ai e taʻahine lahi ia heʻemau fānau ne ʻosi mālōlō. Pea ʻosi taʻahine ko ia, pea au ko e foha lahi ia. He taimi naʻe mālōlō ai ʻeku tangataʻeiki, ʻa ia ko hono ʻapi tukuhau mo hono ʻapi kolo, ʻoku ou ʻea au ki ai. ʻOku ʻi ai ʻeku totonu ke u hanga ʻo ʻekeʻi fakalao, ke u maʻu tokua ʻa e ngaahi kelekele ko ia maʻaku. ʻI he nofo ko ia ʻa e kau papālangi, ko e ʻenau meʻa ʻoku nau ui nautolu ko e inheritance. ʻA ia ko ha koloa pe ko ha silini naʻe tuku ʻe he mātuʻa ki he fānau. Pea he taimi lahi leva, ʻoku hanga he ngaahi koloa ko eni, mo e anga ko ē ʻetau talanoa ki he ʻea, ʻo fakatupunga ha vātamaki, pe ko ha vākovi, pe ko ha felotomamahiʻaki ʻi he vahaʻa ko ia ʻo e ʻea, pea mo e toenga ko ia ʻo e fānau. Pea heʻikai ke u lave au ki ha ngaahi fakamatala kehe ʻo fekauʻaki mo ia, ko e meʻa pē ʻoku ke ʻosi meaʻi pē ia ʻe koe. ʻOku ʻuhinga pehē ki ai ʻa e fakamatala ko eni. ʻI he taimi ko ia naʻe hanga ai ʻe he Tamai Hēvani ʻo ʻomai ai ʻa hono ʻAlo tofu pē taha, hono ʻAlo ʻofaʻanga, ko Sīsū Kalaisi ki māmani, mo e misiona ko ia naʻe haʻu ai. Pea ko e talaʻofa naʻe ʻoange ʻe he Tamai kia Kalaisi, hangē ko ē ke tau talanoa he kamataʻanga, ʻi he fakataha ko ia naʻe fai ʻi he langi. Pea mahino ai ʻa e fokotuʻutuʻu mo e palani mo e fakakaukau ʻa e Tamai Hēvani ki he faʻahinga ko ia ʻo e tangata pe ko ʻene fānau, hono ngaahi foha mo hono ngaahi ʻofefine, ke nau foki hake tokua ʻo maʻu ʻa e moʻui taʻengata mo e hākeakiʻi, pea hoko ko e ʻea hoko ki he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ʻa e Tamai. Pea naʻe ʻi ai leva e ongo tangata ʻe ua ʻi he kamataʻanga. Ko e tokotaha ʻa Lusefā ko e foha ʻo e pongipongi. Naʻa ne ʻoange e fokotuʻu ki he Tamai, tuku ke u ʻalu au, pea te u hanga ʻo fakapapauʻi ʻoku foki kotoa mai ʻa hoʻo fānau kiate koe. Hili ko ia ʻa e ngāue te u fai, ʻoku ou loto au ke ke ʻomai ʻa ho nāunau mo ho lāngilangi maʻaku. Pea fokotuʻu ange ʻe he ʻAlo, tuku ke u ʻalu au, pea te u ʻoange pē ki he tangata ke nau tauʻatāina, fakaʻaongaʻi ʻetau tauʻatāina ke fili. Ka te u akoʻi kiate kinautolu ʻa e hala mo e founga ke nau foki mai ai. Pea te u fai ʻa e feilaulau huhuʻi. Ko e ʻuhinga, ko e ngaahi angahala mo e talangataʻa ʻa e ʻuluaki ongo mātuʻa, pea mo e toenga hoʻo fānau. Pea hili e ngāue ko ia, pea tuku pē nāunau maʻau. Naʻe talaʻofa ʻe he ʻOtua ko e Tamai, ʻi hoʻo fakahoko e ngāue ko eni te ke hoko ko e ʻea hoko. Te ke maʻu, pea te ke ʻinasi mo au ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē ko ia ʻoku ou maʻu. ʻA ia ko e tefitoʻi fakakaukau ia ʻoku ʻomai ko ē ʻe he fakakaukau ʻuluaki. ʻI heʻetau nofo ko ia ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea tau muimui ki heʻene ngaahi fekau, te tau maʻu ʻa ia naʻe talaʻofa ange ʻe he ʻOtua ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Te tau hoko kitautolu e tangata mo e fefine, mo kinautolu kotoa pē ʻoku nau tauhi e ngaahi fekau ko eni, ko e ʻea hoko ki he ngaahi faingamālie mo e ngaahi talaʻofa kotoa pē ʻa e ʻOtua ko e Tamai mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻOku tuku mai ʻe he laukonga uike ni e ngaahi potu fakafofonga ke tau sio ki ai. Loma vahe 8, veesi 14 ki he 18, pehē: He ko kinautolu ʻoku tākiekina ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua, ko e ngaahi foha ʻa kinautolu ʻo e ʻOtua. He ʻoku ʻikai maʻu ʻe kinautolu ʻa e laumālie ʻo e pōpula, ke mou toe manavahē, Ka kuo mou maʻu ʻa e Laumālie ʻo e ohi, ʻa ia ʻoku tau tangi ai, ʻApā, Tamai. Pea ʻoku fakamoʻoni ʻe he Laumālie, pe ko ia, mo hotau laumālie, ko e fānau ʻa e ʻOtua ʻa kitautolu. Pea kapau ko e fānau, ʻia tā ko e kau ʻea hoko kitautolu. Ko e kau hoko pe ko e ʻea ki he ʻOtua. Pea ko e kau hoko ʻea fakataha mo Kalaisi. ʻO kapau te tau mamahi mo ia, koeʻuhi ke tau maʻu ʻa e hākeakiʻi fakataha mo ia. He ʻoku ou pehē, ʻoku ʻikai ngali ke fakatatau ʻa e ngaahi mamahi ʻo e moʻui ni ki he nāunau ʻa ia ʻe fakahā kiate kitautolu. Ko e ngaahi veesi ia ʻoku kole mai ko ia ke tau sio ki ai ʻi he ʻaho ni. ʻOku talanoa leva ʻa e ʻaposetolo ko Paula ia ʻo fekauʻaki mo e fefusiaki ko ia ʻa e tangata fakakakano pea mo e laumālie ko ia ʻo e tangata. ʻA e laumālie ko ia naʻa tau hoko ko e fānau fakalaumālie ʻa e ʻOtua. Hangē ko ia naʻe fakahā ange ki he palōfita ko Siosefa Sāmita, ko e moʻoniʻi laumālie pe ko e kakato ko ia ʻa e tangata mo e fefine, ʻi he taimi ko ia ʻoku fakataha ai ʻa hono sino fakamatelie mo e laumālie ʻo e moʻui, ʻa ia naʻe ʻomai ko ē naʻa tau hoko ko e fānau fakalaumālie ʻi he kamataʻanga. Ko e taimi ko ē ʻoku fakatahaʻi ai e ongo meʻa, ʻomai e laumālie ʻo fakahū ki he sino fakamatelie, ʻoku ʻiloa leva ia ko e moʻoniʻi laumālie. Pea pehē leva he fakahinohino ko ia ʻa e kau tangata ʻiloʻilo, ko e tau lahi taha ʻoku hoko ʻi he ʻaho kotoa pē, ʻoku hoko fakaʻaho ʻi he vahaʻa hotau sino fakamatelie, hotau sino fakakakano, hotau tangata pe ko e fefine fakakakano. ʻA ia ʻoku holi maʻu pē ʻa e sino fakakakano ia ki he ngaahi meʻa ko ia ʻo e māmani. Kae holi ʻa e laumālie ia ko ē ʻo e ʻOtua, ʻa ia naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ngaohi ko hono ʻomai kia tautolu. ʻOku holi maʻu pē ia ki he ngaahi meʻa ko ia ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku talanoa leva ʻa Paula ʻi he vahe 8 mei he kamataʻanga ko ia ʻo e ʻuluaki veesi, ʻo fekauʻaki pea mo e fefaʻuhi ko ia ʻa e laumālie pea mo e kakano. Pea pehē leva he veesi ko ē naʻa tau lau, kapau leva ʻe fakamoʻulaloa ʻa e sino fakakakano, pe ko e sino fakamatelie, ki he laumālie, naʻa ne pehē leva, te tau hoko kitautolu ko e fānau ohi. Ko e fānau ohi ʻa e ʻOtua. ʻOsi mahino kia tautolu heʻetau ako ko ia ʻi he ngaahi folofola, ko e fānau fakalaumālie ʻa kitautolu ʻa e ʻOtua. Naʻa tau tupu ko e ngaahi laumālie ʻi he ʻuluaki tuʻunga. Ko e taimi ko ē ʻoku tau haʻu ai ki he tuʻunga hono ua, ʻa e tuʻunga teuteuʻanga, pea tau fehangahangai ai ʻa e sino fakamatelie mo e sino fakalaumālie ʻi he tau fakaʻaho ko ē naʻa ku talanoa ki ai. ʻI he taimi ko ē te tau fakamoʻulaloaʻi ai kitautolu ki he laumālie, te tau hoko leva ko e kakai ohi ʻi he ngaahi fuakava ko ia ʻoku tau fai pea mo e ʻOtua. Tau talanoa he ngaahi lēsoni atu ki muʻa fekauʻaki pea mo e hako ʻIsileli ʻi he toto, pea mo kinautolu ʻoku ohi mai ki he hako ʻo ʻIsileli makatuʻunga ʻi he tui, fakatomala, mo e papitaiso, mo e maʻu e meʻafoaki Laumālie Māʻoniʻoni. ʻI he taimi naʻa nau fakahoko ai e ngaahi tefitoʻi moʻoni ko ia, kuo hoko leva kinautolu ko e hako ohi. Pea ʻoku nau maʻu ʻa e totonu tatau tofu pē pea mo kinautolu ʻoku nau totoʻi ʻIsileli, ʻa e ngaahi tāpuaki faka-ʻĒpalahame ko ia naʻe fai ai e fefuakavaʻaki ʻia Sihova mo ʻetau tamai ko ia ko ʻĒpalahame. ʻI he anga ko ia ʻetau nofo fakafonua, ko e meʻa tatau pē ʻoku hoko. Hangē ko eni ko ʻeku tangataʻeiki ʻaʻaku, naʻe tupu hake ia ʻi Vavaʻu. Ko ʻene tangataʻeiki ko e siana ko Paula ʻoku fakahingoa au ki ai. Pea naʻa na tupu hake he kiʻi motu ko ia pe ko e kiʻi kolo ko ʻUtungake ʻi Vavaʻu, teʻeki ai ke u sio ai au. Ka naʻe mali e tangata ko eni mo e fefine ko Nanise Hafoka mei Haʻafeva. Pea na hiki naua ʻo nofo ʻi ʻUtungake. ʻO fanauʻi ai ʻeku tamai mo hono fanga tokoua mo honau tuofefine pē taha. Pea maʻu leva ʻeku tangataʻeiki ʻa e faingamālie ke haʻu ai ki Tonga ʻo hū tokua ki he Kolisi Tonga, ki ʻAtele. Pea pehē ʻeku tamai kiate au he taimi naʻa ne mavahe ai, naʻe talaange ʻe heʻene tamai, ka ʻi ai ha ʻaho te u mate ai, ʻoua naʻa ke toe foki mai ki Vavaʻu ni. Pea haʻu leva ia ki Tonga ʻo nofo ia he fāmili ʻeku kui, ko e siana ko Sione Taulongo. Ko e siana ia mei Hunga Vavaʻu. Pea naʻe ʻi ai e ʻapi kolo e siana ko eni, naʻe kau ia he ngaahi ʻapi kolo lahi ʻi kolo ʻi he taimi ko ē naʻa ku kei siʻi hake ai. Pea hanga leva ʻe he siana ia ko eni ʻe Sione Taulongo ʻo ohi ʻeku tamai, ʻo ngaohi ia pea liliu ia ke hoko ko hono foha lahi. Naʻe ʻi ai pē fānau tangata ia e siana ko eni. Ko ʻene fānau ʻa Sione Taulongo, naʻe fefine naʻe lahi ai pea hoko ai e tama tangata. Kae ʻoatu leva ʻe he ongo mātuʻa ko eni, Sione Taulongo mo ʻOtufanga, ʻeku tamai, ʻo ngaohi pea ohi ia, pea tohi ia ko e foha lahi ia. Pea taimi naʻe mālōlō ai ʻa e tangataʻeiki ko eni, ko hono ʻapi kolo mo ʻene meʻa kotoa pē, naʻe ʻoange ia maʻa ʻeku tamai. ʻUhinga ki ai ʻa e talanoa ko ia ʻa Paula. Ko e fehuʻi leva, ko e hā e meʻa te tau fai ʻi he ʻaho ni ke tau kau fakataha ai mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e kau ʻea hoko ki he ngaahi koloa kotoa pē ʻa e ʻOtua ko e Tamai. Pehē leva ʻe Paula mo e fakahinohino ʻa e kau taki ko ia ʻi he ʻaho ni. ʻA ia ʻoku hā ia he tohi Institute, ʻa ia ʻoku ne hanga ʻo toe fakamāmangiaʻi mai ʻa e Fuakava Foʻou ʻi he vahe ko eni ʻoku tau lau ki ai. Pehē ai, ʻi he taimi ko ia ʻoku tau fai ai ʻa e ngaahi fuakava pea mo e ʻOtua, ʻoku hanga leva ʻe hono Laumālie, ʻoku fakamatala e veesi naʻa tau lau ʻanenai, ʻo tataki kitautolu ki he ʻOtua. Ko e hā leva e ngaahi fuakava ʻoku tau fai mo e ʻOtua? ʻOku ʻi ai e ngaahi fuakava fakamoʻui, pe ko e saving ordinances, ʻe nima ʻi he siasi ko eni ʻoku tau fakahoko, ke tau hoko ai ko e ʻea ki he ngaahi meʻa kotoa ʻa e ʻOtua ko e Tamai. ʻUluaki fuakava, ko ʻetau tui, fakatomala, papitaiso. Ko e papitaiso, ko e ʻuluaki fuakava ʻoku tau fai. Ko e ouau ia ʻoku tau fakahoko. ʻA ia ʻoku ʻi ai e ngaahi fuakava ko ia te ne fakahū kitautolu ki he matapā, ki he hala ko ia ʻo e fuakava, ʻoku tau faʻa fanongo ai ki he lea ʻoku ngāueʻaki ʻe heʻetau palōfita ʻofeina ʻe Nelson. Talanoa maʻu pē ki he hala ʻo e fuakava. Ko e matapā ko ē ki he hala ko ia, ko e papitaiso. Pea ʻoku ʻi ai leva e ngaahi fuakava ʻoku tau fai he papitaiso, ʻa ia ʻoku tau hanga ʻo fakafoʻou ʻi he Sāpate kotoa pē, ʻi heʻetau maʻu e sākalamēniti. ʻA ia ʻoku pehē e fuakava ia, te tau manatu maʻu ai pē kiate ia, ʻikai ke ʻi he Tokonaki pē, pe ko e pongipongi Sāpate, kae houa ʻe 24, ʻaho ʻe fitu. ʻA e foʻi manatu. Pea tauhi ʻene ngaahi fekau. Ko e foʻi fuakava ia ʻoku tau fai ia. Manatuʻi foki ko e fuakava ia, ko ha meʻa ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo tala mai. Ne tuku mai pē ʻe ia e foʻi ngāue mo e foʻi tāpuaki. Pea ke faʻiteliha koe pe te ke fai, pe ʻikai. ʻIkai ko ha meʻa ʻoku te fai ha fealeaʻaki. Te u pehē atu ʻoku ou feia e foʻi meʻa ko ē, ʻoku ou loto pē au ke fai, ʻoku ʻikai ke pehē e fuakava. Ko e fuakava ia ʻoku ʻosi ʻomai pē ʻe he ʻOtua ia ʻa e meʻa ke tau fai, mo hono ngaahi tāpuaki, mo hono ngaahi nunuʻa. Kapau ʻoku ke loto ki ai, pea ke fai ia, ʻoku ʻaʻau e ngaahi tāpuaki. Kehe ia mei he aleapau, tautolu ia ʻoku tau ʻIlo ʻe he kau tangata ko ia ʻoku nau fai e ʻiate ke maʻu ʻenau moʻui. Nau tukituki e ngaahi ʻapi, pea nau hanga ʻo fakamahuʻingaʻi, pea fai e fealeaʻaki. Talamai ʻe haʻana ʻapi, kiʻi mamafa, ʻoku ʻikai ke loto ke toe ʻai e fēfē, pea fai ʻena fealeaʻaki, pea fakataha leva ʻena fakakaukau ʻo femahinoʻaki ki ha meʻa ʻe taha. Pea na loto taha leva ke fai e ngāue ko ia. Pea fai leva e tohi aleapau pea fakahoko e ngāue ko ia. ʻOku ʻikai ke pehē fuakava ia. ʻA ia ko e ʻuluaki ʻo ouau eni ʻa e fuakava ʻoku tau fai, ko e papitaiso. Ko e ouau hono ua, ko hono maʻu ko ia ʻa e meʻafoaki ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Talamai leva ʻe he foʻi fuakava ko ia, kapau te ke manatuʻi maʻu pē au pea tauhi ʻeku ngaahi fekau, ko e meʻa eni te u fai ʻe au maʻau. Te u ʻoatu hoku Laumālie ke ne tataki koe, ke hoko ko ho takaua ʻi he ʻaho kotoa pē ʻa hoʻo moʻui. Ko e ouau ʻuluaki ia mo e fuakava ʻoku fai kia kitautolu. Ko hono ua, maʻu ko e meʻafoaki Laumālie Māʻoniʻoni. Ko hono tolu, ko e fuakava mo e fakapapau ʻo e pule tapu, pe ko e mafai fakaʻotua ko ia. ʻA ia ko e mafai fakaʻotua ko eni ʻoku konga ʻe ua. Ko e mafai faka-ʻĒlone, pe ko e pule tapu faka-ʻĒlone, mo e pule tapu faka-Melekiseteki. Faka-ʻĒlone ʻoku ne tokangaʻi e ngaahi meʻa ko ia fakatuʻasino ʻo e siasi, ʻikai ke u toe lave au ki ai. Ko e pule tapu Melekiseteki, ko e ngaahi meʻa fakalaumālie ko ia ʻo e siasi. Pea ʻomai leva ʻe he ʻEiki ʻa e fuakava mo e fakapapau ko ia ʻoku ta fai mo ia, hā ia he tohi Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava vahe hono 84. Toki ʻalu koe ʻo sio ki ai. Ko e ouau hono hoko ko ia e fuakava ko eni fakamoʻui hono hoko, ko e maʻu ko ia ho ʻenitaumēniti ʻi he fale tapu ʻo e ʻOtua. Ko e foʻi lea ko ē ko e ʻenitaumēniti ko ha meʻaʻofa pē mei he ʻOtua. ʻOku ʻi ai e ngaahi fuakava mo e ngaahi fakapapau ʻoku ke fai ai. Pea ko e ouau fakaʻosi mo e fuakava fakaʻosi ʻoku tau fai, ʻoku fai he taimi ko ē ʻoku silaʻi ai ʻa koe mo ho hoa, pea mo e fānau ki taimi mo ʻitāniti. ʻOku ʻi ai hono fuakava mo hono fakapapau. ʻI he taimi te ke tauhi ai e ngaahi fuakava ko eni, ʻi hoʻo fononga ko ia he hala e fuakava, ko e palōmesi ko ē ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki, te ke hoko koe ko e ʻea hoko. ʻOku ʻi ai hoʻo totonu ke ke ʻeke meiate au ʻa e ngaahi tāpuaki ko ia naʻa ku talaʻofa ki hoʻomou tamai ko ʻĒpalahame. ʻA e palasi masani ko ia naʻa ku teuteu ke foaki atu maʻau. ʻA ia ko e fakakaukau leva hono ʻuluaki mo e tefitoʻi tokāteline hono ʻuluaki mahuʻinga kia tautolu. Ko e talaʻofa ʻa e ʻOtua, ko e tāpuaki ia kuo fakaʻatā ia ki he tokotaha kotoa pē. Pea tau aleaʻi leva he ʻaho ni ʻa e founga, ʻa e meʻa ko ia te ke fai fakaʻaho ʻi he ʻaho ni. Ke ke aʻusia ai ʻa e ngaahi lelei, mo e ngaahi talaʻofa, mo e ngaahi faingamālie, mo e ngaahi koloa fungani kotoa pē kuo teuteu ʻe he ʻOtua ko e Tamai maʻau. ʻI he tohi Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, vahe 132 veesi 20 mo e 21, ʻosi ʻi ai pē fakamoʻoni ko ia ki he sila ko ia naʻa ku talanoa ki ai. Ko e tefitoʻi tokāteline hono ua ʻoku pehē: Ko hai te ne fakamavaeʻi kitautolu mei he ʻofa ʻa Kalaisi? ʻOku talanoa e tefitoʻi tokāteline ko eni ke fakamahinoʻi kia koe pea mo au ʻa e faʻahinga ʻofa ko ia ʻoku maʻu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi kia koe pea mo au. Mo e meʻa ʻoku te ta lava ke fai, ke ta nofo ai ʻi he ʻofa ko ia. Ke kei hangai fofonga mai, pea fofonga malimali mai, pea tokanga makehe mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi kia koe pea mo au. Ko e meʻa hono ua ʻoku talanoa ki ai e tefitoʻi fakakaukau ko eni, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ia te ta fakahoko, te ta fai fakaʻaho, pe fakauike, pe fakamāhina, pe fakataʻu. ʻE lava he ngaahi ʻulungaanga ko ia, pe ko e ngaahi tōʻonga moʻui ko ia, ke fakamavaheʻi ai ʻa e ʻEiki mo ʻene ʻofa meia kitaua. Pe ko ʻeta mavahe ʻa kitaua ia pea mei he ʻao ko ia ʻo e ʻEiki. Ko e meʻa ʻoku akoʻi mai ʻe Paula naʻa ne akoʻi ko ia ki he kāingalotu ʻi Loma, pea ʻoku kei hoko pē ia ʻi he ʻaho ni. Te u kole pē ke tau lau pē ʻa e ngaahi veesi ko ia fokotuʻu mai ʻe he vahe ko eni. ʻOku pehē: He ʻoku ou pehē, ko Paula eni ʻoku lea, ʻoku ʻikai ngali ke fakatatau ʻa e ngaahi mamahi ʻo e moʻui ni ki he nāunau ʻa ia ʻe fakahā kiate kitautolu. Hanga ia ʻe talamai ʻe Paula ke ne fakahoa ʻa e ngaahi mamahi ʻo e moʻui ko eni. ʻIkai ke ʻi ai haʻane vātatau ʻana mo e talaʻofa ko ia, ko e kau ʻea kitautolu ki he ʻEiki ko ia ko Sīsū Kalaisi. Fakamatala ia ko ē ʻa Paula. Pea hoko atu e fakamatala. Pea ʻoku tau ʻilo ʻoku fengāueʻaki fakataha ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ke lelei ai ʻa kinautolu ʻoku ʻofa ki he ʻOtua, ʻa kinautolu kuo ui ʻo tatau mo ʻene tuʻutuʻuni. Pea ko e hā te tau lea ʻaki ki he ngaahi meʻa ni, ka kuo kau ʻa e ʻOtua maʻatautolu? Pea ko hai ʻe angatuʻu kiate kitautolu? Ko ia, ia naʻe ʻikai te ne mamae ki hono ʻAlo ʻoʻona, ka ne tukuange ia koeʻuhi ko kitautolu kotoa pē, pea fēfē ʻe ʻikai te ne foaki fiemālie foki mo ia ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē kiate kitautolu? Ko hai Ko hai te ne talatalakiʻi ʻa e kakai kuo fili ʻe he ʻOtua? Ko e ʻOtua ia ʻoku ne fakatonuhiaʻi. Ko hai ia ʻoku ne fakahalaia? Ko Kalaisi ia naʻe pekia, ʻio, pea kuo toe tuʻu hake, pea ʻoku ʻi he nima toʻomataʻu ʻo e ʻOtua, pea ʻoku ne fai ʻa e hūfekina foki maʻatautolu. Pea lave leva ʻa Paula ki he foʻi fehuʻi ko eni: Ko hai ia te ne fakamavaeʻi ʻa kitautolu mei he ʻofa ʻa e Kalaisi? ʻA e mahaki, pe ko e mamahi, pe ko e fakatanga, pe ko e honge, pe ko e telefua, tapu ange mo kimoutolu, pe ko e tuʻutāmaki, pe ko e heletā? Pea hoko atu ʻene fakamatala. Talanoa ʻa Paula ki he ʻofa ko ia naʻe maʻu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea naʻe maʻu ʻe he Tamai ko ia kiate kitautolu. Naʻa ne loto fiemālie ke tuku mai hono ʻAlo ke haʻu ʻo fakahoko ʻa e huhuʻi, ʻa e feilaulau huhuʻi ko ia naʻa ne fai, koeʻuhi ke ʻomai ia ha faingamālie kia koe pea mo au, ke ta aʻusia ai ʻa e ʻofa faka-Kalaisi. Ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula, talanoa ʻa Paula ki he huhuʻi. Pea ne hanga ʻo fakaʻaliʻali kia koe pea mo au ʻa e faʻahinga ʻofa ko ia naʻe maʻu ʻe he ʻOtua ko e Tamai kiate kitautolu. Tau talanoa ʻi he folofola ʻo hangē ko ia ko e taimi naʻe faʻa keinanga ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi pea mo e kau fai angahala ʻi he mata ko ia ʻo e kau taki fakalotu ʻi he kuonga ko ia. Pea nau ʻekeʻi ai ko ia, ko e hā ʻoku ke keinanga fakataha pe feohi fakataha ai mo e kau fai angahala ko eni, ʻo ke hangehangē ʻoku ke fakafepaki ki he lao ʻa Mōsese? Naʻe hanga leva he ʻEiki ʻo ʻomai foʻi talanoa fakatātā ʻe tolu ke ne hanga ʻo akoʻi ai ʻa e faʻahinga ʻofa ko ia ʻoku ne maʻu, pe ʻoku maʻu ʻe he ʻOtua ko e Tamai ki heʻene fānau. Naʻa ne ʻomai e talanoa fakatātā ʻuluaki ki he fanga sipi ko ia ʻe 100, ki he tauhi sipi pē taha, fanga sipi ʻe 100. pea ʻalu ai ʻo hē ai ʻa e sipi ʻe taha. Koeʻuhi ko e ʻofa naʻe maʻu ʻe he tauhi sipi ko eni. Naʻa ne fakapapauʻi pē ʻoku malu e hivahiva. Ka ne fononga atu ʻi he ngaahi moʻunga mo e ngaahi teleʻa, ʻi he ngaahi haʻahaʻa ʻo natula, ke kumi tokua ʻa e sipi ko ia naʻe mole. Naʻe ʻikai ke pehē ʻe he tangata tauhi sipi ia, sipi moʻoni ʻikai ke tokanga mai ki he meʻa ʻoku fai pe naʻe toe ʻalu ʻi ki fē ia. Naʻe tuʻu pē tauhi sipi ia ʻo kumi. Pea ʻomai leva ʻe he ʻEiki e foʻi talanoa fakatātā ki he fefine ko ē naʻe mole ʻene foʻi paʻanga ʻe taha. Naʻe ʻikai ke ne pehē ka sai pē, ʻoku lahi pē ʻeku sēniti ʻoku toe. Ka naʻa ne hanga ʻo kumi. Naʻe tafi, fakamaau e ʻapi, tutu e ngaahi maama ke maamangia e ngaahi potu fakapoʻuli kotoa pē ʻo e ʻapi, ke kumi ʻa e paʻanga ko eni. Pea ne toe ʻomai leva e talanoa fakatātā ko ia ki he foha maumau koloa. Fiu pē he nofo ʻi ʻapi pea ne talaange, mai muʻa ʻa hoku ʻinasi ʻoku. Pea ʻalu. Naʻe nofo e tangata tamaiki ko eni ʻaho kotoa, siofi pē hala. Naʻa foki mai e foha ko eni. ʻAho ʻe taha ne sio atu, hangē pē ʻoku anga maheni pē mahino ki ai ʻa e fōtunga ʻo e tokotaha ʻoku ne fononga mai. ʻIkai ke ne toe tali e fale. Naʻa ne lele ki fakafetaulaki ki he foha ko ia naʻe mole kuo toe maʻu. Ko e faʻahinga ʻofa ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula. Ne fokotuʻu mai ʻi he ngaahi veesi ko ē kimuʻa ʻi he veesi naʻa tau lau. Pea ne hanga leva ʻo tala mai ʻa e ngaahi tōʻonga moʻui mo e ʻulungaanga ʻoku tau ʻave ke tau fihia ai, te ne hanga ʻo fakamavaheʻi kitautolu, pe fakamavaheʻi kitautolu mei he ʻofa ko ia ʻa Kalaisi. Naʻa ne ʻomai e faingataʻa ko e mahamahakiʻi. ʻI ai e tokolahi ʻiate kitautolu, pea ʻoku ʻikai ke pehē ke u tuku hifo e niʻihi ko ia. Ka ko e fakatātā pē ʻoku ʻomai. ʻI ai e ngaahi faingataʻa fakatuʻasino ʻoku tau fepaki mo ia. Pea tau fai ʻa e lotu mo e ʻaukai, pea fai mo e faingāue. Pea tokua ʻoku ʻikai ke sai ai ʻa e puke mo e faingataʻaʻia ko ia. Kamata leva ke tau hanga ʻo fehuʻia ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻO pehē ngalingali ko e ʻOtua ʻoku taʻeʻofa. Pea kamata leva ke tau mavahe mei heʻene ngaahi fekau. Tau fakangalongaloʻi e ngaahi fuakava naʻa tau fai pea mo e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ko e faingataʻaʻia ʻoku tau ʻi ai. ʻOku ou manatu e taimi naʻa ku pīsope ai, naʻe ʻi ai e kiʻi finemui ʻi hoku uooti. Naʻe makehe ʻeku sio ki he kiʻi finemui ko eni. Pea tukuange ʻe he pīsope ʻoku maheni lelei pē mo e fāmili ko eni. Pea naʻe hoko e kiʻi puke ki he finemui ko eni. Pea mahino mei he toketā, ngalingali heʻikai toe ʻi ai ha faingamālie ke felāveʻi. ʻOku lava pē ke u sio loto ki he fakakaukau ʻa e ongo mātuʻa. Pea ʻunuʻunu atu e faʻē ki he tamaiki ʻofefine ko eni ʻo talaange, hā nai e meʻa naʻe ʻomai ai ia maʻau ʻa e puke ko eni? ʻIkai ke ʻave ki ha taha kehe. Naʻa ku mālieʻia ʻi he tali ʻa e finemui ko eni. Naʻa ne talaange ki heʻene faʻē, why? Ko e talaange ʻe he faʻē, hā e ʻuhinga talaange ʻe he kiʻi taimi ko eni? ʻOku sai pē ia. Ko e tali ʻa e faʻē pehē, ko e hā e meʻa ʻoku ʻave ki ha taha kehe, taha kehe, ko e hā leva hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ʻomai ai ʻa e faingataʻaʻia ko ē maʻaku? Ko e tali ʻa e finemui ko eni, ko e hā hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ʻave ki ha taha kehe. Mai pē ia maʻaku. Naʻe tuʻu maʻu ʻa e vaʻe finemui ko eni ʻi he ongoongo lelei ʻo aʻu ki he ʻaho naʻa ne mālōlō ai. Fēfē nai koe kapau ʻoku ke fehangahangai mo e ngaahi faingataʻa ko ia ʻo e moʻui? Fēfē kapau ʻe mole ho ʻapi, mole hoʻo ngāue, te ke kei tuʻu maʻu ʻi he ʻofa ko ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pe te ke sītuʻa koe pea mei ai? Fiemaʻu pē he tefitoʻi fakakaukau ko eni ke mahino kia koe pea mo au ʻa e ʻofa faufaua ʻoku maʻu ʻe he ʻOtua ko e Tamai mo hono ʻAlo kia koe pea mo au. Mo e meʻa ko ia ʻoku fiemaʻu ke tau fai, ʻo hangē ko ia ko ʻetau talanoa he tefitoʻi tokāteline hono ʻuluaki, ke tau maʻu ai ʻa e faʻahinga ʻofa ko ia, pea tau hoko ko e ʻea hoko ki he ngaahi talaʻofa kotoa pē ʻa e ʻOtua. Mo e meʻa te tau lava ke fai, ke tau mavahe ai. Hangē ko e fakamatala folofola he ʻaho fakaʻosi, naʻe pehē ʻe he ʻEiki, naʻe ʻikai te mou ʻiloʻi au. Pehē niʻihi tokua, pehē naʻe ʻikai ke ʻiloʻi kimautolu ʻe he ʻEiki, ʻikai ko e foʻi lea naʻe pehē naʻe ʻikai te mou, naʻe ʻiloʻi pē ʻe he ʻEiki ia kitautolu, koe pea mo au. Ko tautolu pē ʻoku tau fili ke ʻoua naʻa tau ʻiloʻi e ʻEiki, ke tau fakamavaheʻi kitautolu mei he ʻofa ʻa e ʻEiki. Ko hono ʻuhinga ʻoku tau moʻulaloa ki he ngaahi holi ko ia ʻa e tangata fakakakano. Ko e tefitoʻi fakakaukau hono hoko ʻoku pehē, ʻoku tau fakakakato ʻa e ngaahi lao ʻa e ʻOtua ʻe he fekau ko ia ko e ʻofa. Taha e ngaahi founga naʻe ngāueʻaki ʻe he kau Fālesi, mo e kau tangata tohi, mo e kau sikalaipe, mo e kau tangata poto ʻi he lao ʻa Mōsese, ʻi hono kuonga, ke nau hanga tokua ʻo tauheleʻi ʻa e ʻEiki, fakafihiaʻi ʻaki hono fai ha ngaahi fehuʻi ki ai. Pea ko e taimi ko ē ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ʻene tali, pe ko ʻene fakamatala, pea nau hanga leva ʻo toʻo ia ʻo fakahoaʻaki ʻa e lau ko ia ʻenau palōfita ʻiloa ko ia ko Mōsese. ʻI he taha e ngaahi fetalanoaʻaki naʻe fai ʻe he ʻEiki mo e niʻihi ko eni, naʻe ʻeke ai ʻe ha tangata loea. Ko e ʻuhinga tangata loea ko eni, ko e tangata naʻe ʻilo pea potoʻi ʻi he ngaahi lao ko ia ʻa Mōsese, ʻoku ʻiloa ko ia ko e Torah. ʻIkai ke ngata ai, ka toe poto e tama ko eni, ʻiloʻilo ʻi he ngaahi tala fakafonua, pea mo e nofo fakasōsaieti, mo e nofo fakasōsiale, mo e anga ko ia e talatukufakaholo mo e ʻulungaanga fakafonua ko ia ʻo e kau Siu. Pea naʻa ne fai ai e fehuʻi ko eni ki he ʻEiki. Ko fē ia ʻa e fekau mahuʻinga taha, pe ko e fekau lahi taha ʻi he ngaahi fekau? Naʻe fakavaʻe ʻa e fehuʻi naʻe fai ʻe he tangata ia ko eni, he naʻa ne ʻiloʻi pau ko e lao ko ia ʻa Mōsese naʻe feʻunga mo e foʻi lao ʻe 613 naʻe ʻoange ko ē ke nau tauhi. Pea hanga leva he kau Fālesi mo e kau Sātusi mo e kau taki fakalotu ko ia Sanhedrin mo e kau kiʻi fakataha alēlea e kau Siu ʻo tānaki ha lao pē ia ko e lao talatukufakaholo ngutu pē, feʻunga mo e foʻi lao ʻe 10,000. ʻA ia ko e foʻi fehuʻi naʻe pehē, ʻi he foʻi lao ʻe 10,613 ko ia ʻoku ou ʻilo ki ai, ko fē ia ʻoku lahi taha? ʻOku ou tui naʻe ofo e tangata ko eni mo e kau fanongo ʻi he tali naʻe fai ʻe he ʻEiki. ʻUluaki ʻo e fekau, pe ko e lahi taha ʻi he ngaahi fekau, ke ke ʻofa ki he ʻOtua ʻaki ho loto, ho ivi, mo ho ʻatamai, mo ho laumālie kotoa. Pea ko e ua ko ē ʻo e fekau ʻoku tatau mo e ʻuluaki, ke ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē pē ko koe. Pea ne fakaʻosi ʻaki e fakamatala ko eni. ʻI he ongo foʻi lao ʻe ua ko eni, ʻoku tāupe ai, ʻoku tautau ai, ʻoku fakavaʻe ai ʻa e kau palōfita mo e ngaahi fono kotoa pē. Ko e foʻi tali ia. Ko e tefitoʻi fakakaukau ia ʻoku fokotuʻu mai ko eni, fakatali fokotuʻu mai ko eni ʻe heʻetau lēsoni ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku ʻomai leva ʻa e veesi 8 ki he veesi 10 ke tau lau pē. ʻOua naʻa taʻetotongi ha meʻa ki ha taha, ka mou feʻofaʻaki pē kiate kimoutolu. He ko ia ʻoku ʻofa ki ha tokotaha, kuo fakamoʻoni ia ki he fono. Ko ia foki, pea fakamatala mai e ngaahi meʻa ko ia ʻoku ʻikai totonu ko ē ke tau fai, ko e ngaahi ʻulungaanga ʻeni ʻo e tangata mo e fefine ʻoku taʻeʻofa. Veesi 10 pehē ai: ʻOku ʻikai fai ʻe he ʻofa ha kovi ki hono kaungāʻapi. Ko ia ko e ʻofa, kuo fakamoʻoni ia ʻa e fono ko eni naʻa ku talanoa ki ai. Ko e veesi ʻoku ʻomai ke tau talanoa ki ai fekauʻaki pea mo e meʻa ko ia ko e ʻofa. Ko e faʻahinga ʻofa ko eni ʻoku fai ki ai ʻetau talanoa, ʻoku ʻikai ko ha ʻofa ia ʻoku tupukoso. ʻOku ʻikai ko ha ʻofa ia ʻoku maʻu pē fakatuʻupakē. Ko e ʻofa ko ia ʻoku pau ke tau kolea ʻe tautolu ʻi heʻetau lotu fakaʻaho, ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo tāpuekina ʻaki kitautolu ʻa e faʻahinga ʻofa faka-Kalaisi ko ia. He ʻoku hanga ʻe he ʻofa, ʻe he mālohi ʻo e ongo ko ia, ʻo ne hanga ʻe ia ʻo fakaʻaiʻaiʻi pea fakamālohia hotau sino, ke tau fai ʻa e ngaahi ngāue lelei kotoa pē, ʻikai heʻetau hoko ko e husepāniti, heʻetau hoko ko ia ko e tamai, mo ʻetau hoko ko ia ko e taki ʻi he ngaahi siasi ʻoku tau kau ai, mo e anga ko ia ʻo ʻetau nofo ʻi he ngaahi ʻātakai, mo e ngaahi tukui kolo ʻoku tau nofo fakakāingalotu ai. Ko e faʻahinga ʻofa ʻoku fai ki ai e talanoa ko eni. ʻOku ʻi ai ha polokalama foʻou ʻa e siasi ni, ʻa ia ʻoku ʻomai ʻo pailateʻi tokua, ʻuhinga fakalea ko e pailateʻi ʻo ʻahiʻahiʻi ʻe he ngaahi siteiki kehe. Pea nau hanga leva ʻo vakaiʻi ʻa e tuʻunga ko ia ʻo e lelei ʻo e polokalama ko eni, pea nau toe lotua mo fakakaukauʻi pe ʻoku totonu ke hoko ko ha polokalama ki he kāingalotu ki māmani. ʻOku ui ʻa e polokalama ko eni ko e My Hometown, ko e hingoa ia e polokalama ko eni. Pea ʻoku ʻi ai leva e kau tangata mo e kau fefine, ko ʻenau tefitoʻi taumuʻa ko e ngāue tokoni. Ko e taumuʻa tokua ʻa e siasi he polokalama ko eni, ke ngaohi e ngaahi ʻapi ko ia ʻo e kāingalotu ke matamatalelei ʻi he ngaahi kolo kotoa pē ʻoku nau nofo ai. Pea ʻoku ʻi ai leva ʻa e kulupu ko eni ʻoku ʻi ai e kakai tokolahi ai, ʻoku nau taukei pea ʻiloʻilo pea potoʻi ngāue ʻi he ngaahi meʻa kehekehe ʻo e moʻui. Meʻa fakapalama, meʻa fakatufunga, ngāue fakasima, ngāue fakakomipiuta, ngāue fakatauʻapi, ngāue fakaloea. Ko e hā pē ha faʻahinga meʻa ʻo e moʻui, ʻosi ʻi ai e kakai pehē ia he fuʻu kulupu ko eni. Pea ʻoku pehē ni leva ʻene ngāue. ʻOku ʻi ai leva e feituʻu ʻoku vahe ki ai e kau tangata ko eni, hangē ko eni, ko e siteiki ʻoku ou kau ai. ʻOku vaheʻi leva mautolu ke mau kau hono ʻahiʻahiʻi ʻa e polokalama ko eni. Pea taimi pē ko ia ʻe ʻiloʻi ai ʻoku ʻi ai ha fiemaʻu tokoni, ʻoku fetuʻutaki leva ki he kau tama ko eni. Pea haʻu pē ʻa e fuʻu kau tangata poto ia ko eni, ʻo potoʻi ngāue ko eni, ʻo fai ʻa e ngāue ʻoku ke fiemaʻu. Ko e meʻa pē ʻoku fiemaʻu meia koe ia, ke ke hanga fakatau mai ʻa e matiliolo ko ia, pe ko e ngaahi nāunau fakangāue ʻoku fiemaʻu ke fai ʻaki hoʻo ngāue. Ko ʻenau ngāue ʻanautolu, ʻoku taʻetotongi pē ia. Ko e polokalama ia ko eni. ʻIkai ke nau toe ʻeke atu ʻe nautolu kia koe ʻuhinga ʻoku ʻikai te ke ngaohi ʻa e meʻa ko ē ʻoku maumau. ʻIkai. Fai pē nautolu ʻo ngaohi. Ko e polokalama ʻofa mo e polokalama tokoni. kuo ngaohi ko hono ʻuhinga ke tokoniʻi kitautolu heʻetau nofo fakakāinga. Pea naʻe leva fakakaukau naʻe fokotuʻu mai ʻe he papālangi ko eni, ko e hā e meʻa ʻe fai ke tokoni ai homau siteiki ki he ngāue ko eni. Naʻe ʻoange leva fakakaukau ko eni ke fai ha savea ʻo e meʻa ko ia ʻoku poto ai ʻa e kāinga Tonga ʻi homau siteiki, ʻo tatau pē ki he houʻeiki tangata mo e houʻeiki fafine. Pea tuku leva tatau ʻe taha ʻi he ngaahi uooti takitaha ʻi homau siteiki. Kae fokotuʻutuʻu leva ha tatau ʻe taha, ʻa ia ko e tatau pule ia, pe ko e master copy ia, ʻo ʻave ia ki he siteiki, ki he palesiteni ʻo e siteiki, mo hono tokoni mo e kau ngāue ko ia. Ko e taumuʻa ko ia ia, kapau leva ʻe haʻu ha kole tokoni mei he pīsope, ki he pīsope mei he kāingalotu, tau pehē ko e matapā sioʻata ʻoku maumau, ʻoku ʻi ai pē tokotaha ʻi he uooti ko ia ke ʻalu atu ʻo fai e ngāue. Ko e fakakaukau ē. Pea kapau ʻoku ʻikai ke maʻu ha mekeniki he uooti ko ia, ka ʻoku ʻasi mai ha tama mei he uooti kehe ʻo homau siteiki, ʻoku telefoni ki he pīsope ko ia, fetuʻutaki ki he tangata ko ia, pe ko e puletapu ko ia, ʻo haʻu ia ʻo fai e ngāue. Ko e ngāue ʻofa. ʻOku ʻikai ko ha ngāue tokoni. Pea kapau leva ʻe fai ke fakahoko ia ʻe homau siteiki, ko e vīsone ʻoku toe māʻolunga ange, fēfē nai kapau ʻe fakahoko ia ʻi he siteiki ʻe nima ko ia ʻo e kau Tonga ʻi ʻIutā ni. Te tau lava leva ke fakakakato e fakaʻānaua ko eni ʻetau tefitoʻi fakakaukau ko eni. ʻOku hanga ʻe he ʻofa ʻo fakakakato e ngaahi fekau kotoa pē ʻa e ʻOtua. Kapau ʻe lava ʻe fai siteiki ʻe nima ko eni, heʻikai toe mole ha silini ʻa e kāingalotu ke totongi mai ha pālangi, pe ko ha taha mei ha kautaha, ke tokoni he ngaahi maumau mo e ngaahi fiemaʻu ko ia ʻoku hoko ʻi he ʻapi. He naʻe ʻoatu ʻe he ʻOtua kiate koe mo au ʻa e potoʻi ngāue ko ia ke lava ke tauhi ʻaki koe mo ho fāmili. Pea ke toe foaki ho taimi mo ho talēniti mo ho poto ke ke tokoniʻi ʻaki ha niʻihi kehe. Ko e fakakaukau ʻoku fokotuʻu mai ʻe Paula ke tau feʻofaʻaki fakakāingalotu, tau fetokoniʻaki. ʻOua te tau toe fehuʻi ʻo pehē, ʻoku totonu pē ke pehē moʻui lelei, totonu ha meʻa naʻa ne fai, naʻe ʻikai ke ʻalu ʻo fai ha ngāue, ʻikai. Hangē ko e fakamatala naʻe fai ʻe he tuʻi ko Mōsaia. Ko e kau kolekole kotoa ʻa kitautolu ki he ʻOtua. He ʻoku tau tūʻulutui he pongipongi kotoa, tangi tautoʻe kiate ia. Ko e hā leva ha meʻa ke tau pōlepole ha meʻa ʻoku tau lava. Ko e fakaʻānaua ia, ko e fakaʻamu ʻoku ʻomai ʻe Paula ʻi he ʻaho ni. Ko e tefitoʻi fakakaukau fakaʻosi ʻoku pehē, ʻoua naʻa tau fefakamāuʻaki. Ko e foʻi fehuʻi ia. ʻOua naʻa tau fefakamāuʻaki. Pea ʻoku ʻomai leva ʻe he lēsoni uike ni ʻa e Loma vahe 14. ʻOku fakavaʻe ai ʻa e tefitoʻi tokāteline ko eni. ʻI he Loma vahe 14, manatuʻi foki naʻa tau talanoa ki he taimi ko ia naʻe ʻi ai e fepaki, mo e fetaʻemahinoʻaki ʻi he vahaʻa ko ia ʻo e kau Siu, ʻa e kau totoʻi ʻIsileli, pea mo e kau Senitaile pe ko e ngaahi matakali kehe naʻa nau papi ului mai ki he siasi fakakalisitiane pe ko e siasi ko ia ʻo e ʻEiki naʻe fokotuʻu ʻe he kau ʻaposetolo. Ko e vahe 14 ʻoku talanoa ai ki heʻenau fekihiaki ʻo fekauʻaki mo e ngaahi meʻakai ʻoku totonu ke nau kai. Pehē ʻe he kau Siu totonu ke tau kai vesitapolo, Tokua ko e lao ʻa Mōsese fekauʻaki mo e fanga monumanu, tapu ange mo ʻetau fetalanoaʻaki, ʻoku totonu ke tau maʻu meʻatokoni mei ai. Pehē foki e kau Senitaile, ʻikai, naʻe ʻosi fakahā ange, fakangofua kia Pita he misi ko ia naʻa ne fai ʻo sio ki he fuʻu tupenu, tukutuku hifo ko ia ʻo e ngaahi monumanu kotoa pē naʻe ngaohi he toʻukupu ʻo e ʻOtua. Pea mo e fakataha lahi ko ia naʻe fai, ʻa ia naʻe fai ko ē ʻi Selusalema, naʻe ʻi ai e kau ʻaposetolo, pea fai e tuʻutuʻuni ko ia ke fakaʻatā kei maʻu hala pē kāingalotu ʻi he ngaahi meʻa ko ia. ʻIkai ke ngata he meʻatokoni, nau talanoa eni ki he ngaahi ʻaho mālōlō faka-Siu. Totonu ko ē ke nau hanga ʻo fakamanatua. Mo e ngaahi meʻa kehe naʻa nau fekihiaki ai. Pea ʻoku ʻi he tuʻunga, ʻoku nau kamata leva ke nau fefakamāuʻaki. Sio atu e tama ko ē ki he tama ko ē, fakamāuʻi e tama ko ē, sio atu e finemotuʻa ko ē, tapu ange mo ʻetau talanoa, ki he finemotuʻa ko ē, fakamāuʻi e ia. Pea ʻoku ou toʻo mai pē ha ngaahi veesi ʻe niʻihi mei he vahe 14 ke tau lave ki ai. Veesi 4 ʻoku pehē, foʻi fehuʻi: Ko hai koe ʻoku ke fakamāuʻi ai ʻa e tamaioʻeiki ʻa e tangata kehe? Ko e fehuʻi ia, ko hai koe? Veesi 13 pehē: Ko ia ke ʻoua naʻa tau kei fefakamāuʻaki ʻiate kitautolu, kae fakamaau muʻa eni, koeʻuhi ke ʻoua naʻa ʻi ai ha taha, naʻa ʻi ai ha taha ha tūkiaʻanga pe ha meʻa ke fakahinga ʻaki ʻa hono tokoua. Veesi 10: Ka ko e hā ʻoku ke fakamaau ai ho tokoua? Pea ko e hā ʻoku ke manuki ai ki ho tokoua? He te tau tutuʻu kotoa pē ʻi he fakamaauʻanga ʻa Kalaisi. Fakamatala heni ʻa Paula ki he anga ko ia ʻetau nofo fakakāingalotu, pe ko ʻetau nofo mo feohi fakafāmili. ʻOku ʻikai ke pehē mai ʻe Paula ia, pehē ʻoku ʻikai ke totonu ke tau fakamaau. ʻOku ʻi ai e ngaahi fatongia ʻoku tau maʻu, ʻoku fiemaʻu ai ke tau fakamaau. Hangē ko eni, ko e fatongia ko ē ʻo koe ko e tamai mo e faʻē, ʻoku maʻu e totonu ke mo fakamaauʻi ʻa homo kiʻi fānau ʻo makatuʻunga ʻi he lao mo e tuʻutuʻuni mo e meʻa naʻe loto ki ai ʻa e fāmili. ʻOku ʻi ai leva e totonu ia ʻa e pīsope, he ʻoku hoko ia ko e fakamaau ki ʻIsileli, ki he kāingalotu ko ē ʻoku pīsope ki ai. ʻOku ʻoange e totonu ke ne fai fakamaau. Ko e meʻa leva eni ʻoku akoʻi mai ko ē he folofola mo hotau kau taki. Kapau leva ʻoku tau fakamaau, pea tau fakamaau totonu. Pau ke tau hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e meʻa kotoa pē ʻo felāveʻi mo e hia ʻa ia ʻoku tukuakiʻi ki ai ʻa e tokotaha kehe. Hangē ko eni, ʻe te hoko ko e pīsope, ko e founga lalahi ʻe tolu ʻoku ʻiloʻi ai he pīsope ha maumau fono ʻene mēmipa. ʻUluaki, ko ʻene ongoʻi pē ʻe ia ʻoku talaange he laumālie ko e meʻa ʻoku fehālaaki ʻa Fisinaua. Ko hono ua, ko e vetehia ʻa e kāingalotu ki he pīsope. Pea ko hono tolu, ko hono talatalaaki mai ʻa e mēmipa ʻe ha taha kehe. Kapau leva ko e fika tolu mo e fika ʻuluaki ʻoku ne ongoʻi, pau leva ke fai ʻene fakatotolo ʻa e pīsope ke fakapapauʻi, fiemaʻu mo e kau fakamoʻoni, ke fakapapauʻi ʻoku moʻoni ʻa e meʻa ko ia naʻe fai ʻe heʻene mēmipa. Hili ko ia, pea toki fou leva he founga ko ē ʻoku ʻomai he siasi ke fakahoko ʻaki ʻa e fakataha alēlea ko ia. Meʻa tatau pē ia ʻoku fai ʻe he tamai mo e faʻē ʻi ʻapi. Ko ʻene aʻu mai ko ē kiate kitautolu ko e kāingalotu, ʻoku tala mai ia ʻe he ʻEiki ia, fuofua toʻo ʻa e putuʻi ʻakau ko ia ʻi ho mata, kimuʻa pea ke toki ala atu ki he malamalaʻi ʻakau ʻi he mata ho tokoua. Ko e tokotaha pē ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula he ngaahi veesi ko eni, ʻoku ne lava ke fai e fakamaau haohaoa, ko Sīsū Kalaisi pē taha, pea mo e ʻOtua ko e Tamai. Ko kinaua ia ʻoku na ʻafioʻi ʻa e meʻa kotoa pē, ʻa e holi hotau loto, ʻa e ngāue ʻoku tau fai, ʻa e ngaahi fakakaukau ʻi hotau ʻatamai. ʻI heʻene pehē leva, ʻoku totonu ke tau tukutaha pē ʻa e fakamaau ke fai ia ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e taimi lahi ʻi heʻetau nofo fakakāingalotu, ʻoku tau faʻa fihia ʻi he fakakaukau ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Ke tau sio pē ʻoku hoko nai ha fakatuʻutāmaki ki ha taha, tau pehē pē, mahalo ko e tauteaʻi ʻana ʻe he ʻEiki, tokanga heʻene meʻa ʻoku fai, ʻoku ʻikai ke hōifua ki ai e ʻEiki. Sio ko e fakamaau ʻoku tau fai. ʻOku ou manatuʻi e taimi naʻa ku fuofua pīsope ai, ʻoku ou manako foki he tenisi. Pea u ʻalu ia ʻo ngāue, pea u haʻu ia ha taha fai ʻemau tenisi ʻi he paaka pē mo e malaʻe tenisi, mau anga maheni he tenisi ai. Lolotonga ko ē ʻeku tenisi, ʻoku ou ongoʻi ʻe au ia ʻe tuʻu ʻeku mānava. Vela ʻaupito, ʻaupito hoku sino. Naʻa ku hanga leva ʻo toʻo hoku falani, kau taʻekofu. ʻOku ou fakakaukau, kapau ʻe tukuange mai ha kiʻi ʻea ke hū mai ki hoku sino, ngalingali ʻe faingamālie ʻeku mānava. He taimi ko ē naʻa ku toʻo ai hoku kofu, ko e taimi naʻa ku toki ongoʻi ai ʻoku tau ʻeku mānava. Ka mou ʻilo e meʻa mālie. He taimi ko ē naʻa ku sio atu ki he kau tangata ko ē naʻa mau tenisi mo e kau tangata ʻi tuʻa, kuo u ʻosi ʻilo ʻe au ka foʻi fehuʻi ʻoku pehē, ko e faʻahinga pīsope fē eni ʻoku taʻekofu ko eni? Naʻa ku fakamāuʻi ia au. ʻIkai ke nau toe ʻilo e ʻuhinga naʻa ku vete ai hoku kofu. Mahalo kapau naʻa nau ʻiloʻi, ʻe nonga pē pea fiemālie ʻa e fakakaukau mo e loto. Ka kuo hanga heʻenau taʻeʻiloʻi ʻa e ʻuhinga, ʻo tākiekina kinautolu ke nau fakamāuʻi halaʻi au. ʻI ai e ngaahi ʻulungaanga, pe ko e ngaahi tōʻonga moʻui, fakamatala foki ʻa Paula he veesi ko eni, ʻikai ke fakavaʻe e ngaahi meʻa ko eni ʻi ha tokāteline. He naʻe ʻosi tala mai pē fakangofua e ngaahi meʻa ko eni ke fai. Ka kei hanga pē he niʻihi ʻo fakamāuʻi e niʻihi ko eni kau Senitaile, fakavaʻe he tokāteline hala. ʻI he meʻa kuo ʻosi fuoloa ʻene tukuange ʻana, fuoloa hono liliu ʻona. ʻIkai ke ʻi ai ha tuʻutuʻuni fakasiasi ia ki ai. Tau sio ʻetau nofo ʻi he ʻaho ni, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa mo e ngaahi tōʻonga fai ʻe he kakai kehe, ʻoku ʻikai ke nau maumauʻi ʻe nautolu ia e lao ʻo e siasi. Tau hanga ʻe tautolu ia ʻo fakamāuʻi tokua naʻe ʻi ai e foʻi taimi naʻe tala mai ke tuku ia. Pe naʻe ʻi ai e ngaahi fakakaukau naʻe tala mai ʻoku kovi ia, fakakaukau fakaetangata pē naʻe ʻikai ke fakavaʻe ia ʻi ha tuʻutuʻuni pe ko ha tokāteline. Pea tau fakamāuʻi ʻaki ha niʻihi kehe. Ko e fakaʻānaua ʻo e lēsoni ʻo e ʻaho ni ia, ke ʻoua naʻa tau fakamaau. He ko hono ʻuhinga, heʻikai ke totonu ʻa e fakamaau ia ʻoku tau fai. Pea kapau leva ʻoku ʻi ai ha faʻahinga fatongia mo ha tuʻunga ʻoku ke ʻi ai, kuo pau ai ke ke fakamāuʻi ha niʻihi kehe, fakamaau totonu. ʻIloʻi ʻa e ngaahi mingimingiʻi meʻa kotoa pē fekauʻaki mo e meʻa ʻoku hoko, pea toki fakavaʻe ai hoʻo fakamaau. Pea kanoni ʻaki ʻa e fakamaau ke fai, ke fonu ho loto ʻi he ʻofa mo e meesi mo e ʻaloʻofa, ʻo hangē ko ia ʻoku maʻu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻa tau talanoa he uike kuo ʻosi ʻo fekauʻaki mo e tuʻu ʻa e lao mo e fakamaau, ʻa e tautea mo e meesi. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ke tau hanga ʻo mahinoʻi pea ʻiloʻi ʻa e fengāueʻaki ʻa e ngaahi ʻū meʻa ko eni ʻi hotau vā ko ia mo e niʻihi kehe. Tautautefito ki hotau ngaahi ʻofaʻanga ʻi ʻapi. Ho vā mo ho uaifi, ho vā mo hoʻo fānau. Ka ʻi ai ha taimi ʻoku nau tōnounou ai, pea ke ʻai ke ke fakamāuʻi kinautolu pe fakatonutonu, manatuʻi muʻa ke mahulu ʻa e ʻofa faka-Kalaisi ʻiate koe. Pea ke fakafonu ʻaki ho loto ʻa e meesi mo e ʻaloʻofa, ʻo fakavaʻe e feilaulau huʻi naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ke lava ke hoko e fakamaau te tau fai, ko e fakamoʻui ki he tokotaha ko ia. Ka ʻoku ʻikai ko hono tāmateʻi. Ke toe mavahe atu ia mei he siasi ʻo hangē ʻoku tau anga maheni ai. ʻI he tokolahi kuo nau mavahe mei he siasi ko eni, koeʻuhi kuo mamao honau loto, ko e fakamaau taʻetotonu naʻe fai ʻe he kāingalotu, pe ko ha takimuʻa kiate kinautolu. ʻOsi laui toʻu tangata ai ʻa e mavahe ʻa e fāmili ko ia mei he ngaahi tāpuaki mo e ngaahi lelei kuo teuaki ʻe he ʻOtua maʻa ʻene fānau. Ko ia ʻi he ʻaho ni, ʻoku ou kole atu kiate kimoutolu ʻe kāingalotu ʻe Peesi, Honuaki naʻa Lalafu, ke tau manatuʻi muʻa, ko koe mo au ko e foha taua ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku makatuʻunga ʻa hono ohi kitaua ko e fānau ʻa e ʻOtua ʻi he ngaahi fuakava ʻoku ta fai pea mo ia. ʻI heʻene pehē ʻoku ta hoko ko e ʻea hoko ki he ngaahi lelei kotoa pē ʻoku maʻu ʻe he ʻOtua ko e Tamai. Pea ta manatuʻi ʻa e ʻofa faka-Kalaisi ʻoku fakafonu ʻaki kitaua mo e poto ʻoku ta maʻu ke ta tokoni ʻaki ki ha niʻihi kehe ʻi ha faʻahinga tuʻunga pē ʻo ʻenau faingataʻaʻia. Pea ʻosi foki ko ia, pea ta manatuʻi ʻa e fakakaukau ko eni, ke ʻoua naʻa ta fakamaau. Fakahā pē ʻeta ʻofa ki he niʻihi kehe, naʻa ko ke ta ʻiloʻi e tuʻunga ʻa e meʻa ʻoku hoko kiate kinautolu. Pea toki fai e fakamaau ʻo kapau ʻoku totonu ke ke fai ia. Pea ka ʻikai, pea tuku taha pē e fakamaau ia ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo e ʻOtua ko e Tamai, he ʻoku haohaoa ʻena fakamaau ʻanaua ia ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.